Yn dyrfa weddus llawn fawl yn felys yn ogoneddus iawn. Gan ganian genau ffrwyth talentau mewn odlau lleisiau llawn. Dyw addan fonodd oen ei fynwes lles i dail llawr. Mae newydd heddiw i'w gyhoeddi a meni Iesu mawr. Gogoniant oedd y gan luoedd nefoedd lan, yn chwarae tannau o'i telynau, a'i doniau fel fflamdan. A moli y diwdod yn y dyndod, i'w nodau mawr glod mwy, am gaedwad i ni wedi ei eni, i'n codi o'n cledu am clwy. O dir Ephrata i Galfaria dwy arfau derfyn oes. Cadd dywydd en byd yn ei fywyd, o hyd o'i grid i'w groes. Yr hen i ddewon galed galon, o'i greulon o bob gradd, ac yn gyffredin trwy'r offeiriadaeth, elyniaeth am ei lar. Ond gwaithio'r Iesu'n rhad, yn debyg iawn i'w dad, iachau cleifion, goleuo'r deillion, a chloffion hyd y wlad. Pregethau deyrnas yn ei hirddas, i bwrpas yn y byd, a'n glod i'r Iesu am waredu, i'n prynu daeth mewn pryd. A'i fywyd pyr difau, a brofau i bob rhai. Mae mab diwdoedd a'r nefoedd, dyw lluoedd a dim llai. Roedd ei weithredoedd yn dweud ar gyhoedd, i filoedd yn y fan, pan oedd yn galw ar y meirw, a'i codi yn loyw i'r lan. Ond cafodd Iesu a'i fradchu a'i werthu gan ei was. Am 10 a dim ragor yn drysor i'r diras. A dycw dyrfan dod yn arfog, yn gefnog ato ar goedd. A Judas fradw yn hyfrydu, amlygu man lle oedd. Ac yna gyda brys, cychwynodd yn ei chwys, yn llawn amynedd fel oen mwynaidd, yn llariaidd iawn i'r llys. Cadd ei gondemnio i'w groesoelio, a'i gwyso ar ei gefn, bu farw ei wirfodd pan y trengodd, a chododd dod drachefn. Wel, holwn yn ein hoes, am grefydd fawr y groes, i hwn sy'n credu yn yr Iesu, i'w dalu dim nid oes. Mae gwaed yr Iesu yn dadl y threnu, holl ddyled teulu'r tad, a mynd i olchwch a chlodforwch, mae'r heddwch i ni'n rhad.